Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 25 August céc. 2025. Ónorari Rohingya EMC ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya juwan ókkol, beci kúci laiggé dé. Tuáñrar foila lomboror kessú sualot mazé, hotát mazé, añára Cék Burhán sáb for ekkán beci best ekkán giyar mazé, ki boyanor mazé foila beci asól ekkán ciz faiyí dé, yián óilde aijja foila lomborot Mog ducmon de yián. Kiya 25 August 2024, Mongdu Jeçir Gurat duwa buk maijjé dé deikkó. 25 August 2017, tulatuli manúic bekkín tennabor hálahali gorí felaiyé. 25 August 2017, 23 August, 23 August 2017, Lamba Bille, Rasidong Appai. Ratiya dóri loi zagói. Beinna dán kuçar mazé zor ekka ekka ruwa ruwi óiye héto dinot. Dán kuçar mazé uñti uñijja mari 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 félai de. Tóile e Nilambo haça, bappu tinzon haça hoódde, bappu tinzon haça. Masáti giyé de haçi félai de baiccai. Moge military ba operation óiye de, ibá Busidongottú lota, Rasidongottú lota mari, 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 Tumburu foijjonto maijjé, zaibar cót mari, mari, ziyót zare zeddúr loppai heddúr mari, rum barit gañrai giyói, murat gañrai giyói. Bekkín Mog. Ín foórai giyói de maincótti añárar bocóu, añárar zibá bogri, zibá beci dhoóñr, sobsete behétor point doiya Rohingya koumore. Allaye híbare aró zanor mazé hefazot rakók, añárar bocóu ókkolore, bekkínore, añárar fouji ókkolore, añárar jowan ókkolore. Zubanottú ziyán neille, main target, number one target óiye de honnán? Yián. Honnán? Mog añárar ducmon. Ki gorí thaniyóre hoór? Mog añárar ducmon. Ín óilde bes hotá añárar, no? Añárar bóinaindór maa ókkolór feçor mazé Mogor zoura foin. Kiyá? 2017t genocide yá cúru goijjé dé, 2012 lóti, mazottí homaiyóre 17 lóti abbar cúru goijjé dé. Andangot 10-12 zon sára mari haitté dé. Kiyá? Ín añárar dilor mazé gotgorai, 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 gotgorai táke. Ín hoibólla alfasúdda noó. Akkéri woktot Feranfurur mazé hédin eggúa maiyafuaye hoódde, moré 200 tanik houwá maincé de zulum goijjé de yían mui hoói nofaróm, Allah moré basaiyé, en hoódde eggúa maiyafuaye bidiyur mazé. Feranfurur hommatar no hommatar borká findiyóre. Endilla házaró manúic gari felaiyé fúñçot. Mangalar mazé, Umbarizar mazé. Nainshongor uggúa nabalikka maiyafua murat loizaiyóre. Uggúa nabalikka maiyafua, balok no, murat loizai sol lagiyé dé, ekkuare zulumi goroma mariyóre zongolot fei diyé, Allah basaiyé, abbar Allaye loigiyói, foran cóhid óigiyói, morao faiyé. Allaye no zani de hodún asé, hon zane. No zani de hodún asé, hon zane. No fúni de ni de. Toh, Musolmanor haça sira muckilator zedún video asé, hín Google e, YouTube e haçi fele. Hínor modde copyright mare. Fúañti Rohingya koumor hodún damic asé, Allar laánot, Allar gozob, Allar ahayat táçar foruk, tarár fute ziyar uore bekkúne amin hoó. Allahumma amin. Añára ettór doyalu yó noó de, taré añára dilottí, mukottí dua gorí, dilottí boddua goittám. Kúliyore hoi felaiyé de, Allaré hoidde, Allah, Arkanor azadir uore honó kiyór zodi rukawot aiyé de óile honó dóilla, Allah, tui taré laánot gozob diyóre mari fela. Fozoror azan dibar tui azan diyé. Kamot hor. Ebaror 25 Ogostor mazé Babul Ucca tará kittó giyé héçe en hoidde zin Mogor hodún part asé manúice. Mogore support goróinna hodún manúic accíl de noniya Iuropor mazé. Babul Ucca hoódde, Babul Ucca en hoódde diyor, Babul Ucca mani yíanor motolob hoó ekkíni goríyore. Boddallai bou ainné diyor zibá asé híba Babul Ucca boni giyé. Babul Ucca motolob bou zidda hottí nolore uçí. Keén? Boddalla bou ainné híba ítar bou zine óilne, bou sodda hottú uite nolore. Kiyá? Te bouworottú yó no, bou taré no, aníyo no der, bouworottú yó no. Te boddalla ainné de híbar yó honokkán te, mani, nozor hóraf. Ínore hoódde Babul Ucca. Mogore sáñt dito hoilde, Mog bagir kainsugar loi hotá hoilde, aró héndilla harbar ókkol, hotábattara ókkol beci goijjé de, hoiyé de, asé de video ókkol internetot fori roiyé de Babul Ucca ókkolor hotá. Yáni bou sore bor nozor doiya ókkolor hotá en hoidde riya. Yá íba mani nosol bura de. Uggúa beçir hotá dóre, beçir hotár baáre beça zai no fare, e nosolor mazé morotfua no aiyé. Ina, uggúa beça, beçir, beça ibáre Allah beça banaiyé de. Beçi ibáre hókumot goríbolla. Beçi ibáre hókumot gorí, dinor bútore, izzotor bútore raibólla, duk goríyore beçi ibáre izzotor bútore rai hábaibolla. E beçi ibáttu zodi gas fuitte dóile, hókumot gorí no faredde óile, tóile beça ubar nosolottí morotfua no aiyé. Nosolottí, nosolottí ibar baf dada nosolottí morotfua no aiyé, beçi aindóre hókumot goijjé de endilla. Te héndilla nosolor Babul Ucca tará éçe kittó giyé en hoidde. Nam dóri te no hoir, Babul Ucca hoilé hoto Babul Ucca asé. Inte Mog bagir manúic. Short video asé. Uggúa duwá video no. Neta bone de dui doillalla hoiyé de, uggúa inti loi hoiya, ar uggúa ere cót dui cót di diyóre, mumor sit dóriyóre, boi tákoiya, ham goittó no doiya. Ítara film bara hoçé bái ere zaite? Ítarare hon organization ottú film bara diye ítara ere giyé de. Babul Ucca tará. Allah, ajib kotá. Isák goródde. Añára sára hono dec azad ói zaiboi ni. E zobanar mazé añárar Moulovi Muhammad sáb mori giyé, Allah rahmot gorouk, kali karam. Ibare baina boiye biya goródde de, moulovi sábore dhaikki. Hóssan no dake biyar dhaikki duwa. In gura hotá hoó goródde tarikolla. Ekkán iyanottu ekkán cíkka. 20 bosór age homot. Ekkán cíkka elóm faiyé en hoiddúa. Elóm iyan zanaidde. Allah rahmot gorouk, iba mori giyé. Hóde añáre no dhake, hóssan mazé añí no zaiyum. Te ubáye hoódde zibáye biya goré, tuñí mamu aileyó biya goijjum, tuñí no aileyó biya goijjum. Ibáttu hámaka izzot luwa guno forot zaiyóre. Aileyó gorí félaibo, no aileyó gorí félaibo, hotá di félaibo. Ka hotá ari? Ítara hone enta sailo de ne? Te ítara no aileyó ítara dec azad gorí félaibo, decor ham gorát táibo. Cahe ítara Mogor sáñt douk. Ítara aileyó mani les funot di félai yián hoitó sódde na. Mani kussár gua haçi fei di, córontor mikki nai gorí félai. Koume inore sói háibolla, mui uba bona hoile bonilam, tui sói háiyum mui zaiyóre, en koi aiccó de na tara. Bablu cekko. Koume inore sói háibolla buliyóre. Mui uba bona hoile bonilam, tui zaiyum ere. Ke tuáñrar ficottí beçiba udda nai? Beçiye hoódde, "Urubba, añár ke añár báiyain bóinain beci Amerika, Yurof wagairar mazé beci asé. Añár guccí, bade hásor kunor bútotti, cúddor. Tarár tí kessú boyan fúinni diri, tui thiañ hamabi, thiañ tui hamabi, ubar átot dibi. Kiyá? Islamor mukammal uldha gorá foredde ítarattí, kafer ókkolottí, ibar átot dibi. Islamor mazé thiañ tui hamabi, tui hóssa goribi, tui aní dibi de beçiri. Híba yían loi kúci óibo de. Islam. Óito kiyá beraijjar mazé no zas, híba ye ulfatari goille guná óile tor fíçot uçíbo. Yá Yurof Amerika hote nai, thiañ tui hamabi, ubare dibi. Tui báiye itarare pelin barai báiye diye de naki oinno maincé diye de aiccé en hoidde. Babul Ishaq. Azan kamot hor, Allah rahmot goruk. Bekkúnore Allah buzibálla toufik douk, hono motolob nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.